Hola, soy María Luz Lora Alcíbar, estudiante de la carrera de Medicina y les voy a hablar sobre la auscultación cardíaca. Auscultación cardíaca. Los ruidos cardíacos son la expresión sonora del cierre de las válvulas cardíacas. Su funcionamiento fisiológico siempre es unidireccional, lo cual permite la correcta circulación de la sangre a través del circuito cardiovascular. La auscultación del área precordial permite la identificación de estos ruidos y sus matices en los quintos focos de auscultación. El primer foco de auscultación es el aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha, y aquí escucharemos claramente a la aorta descendente. El segundo foco, el pulmonar, se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. En este lugar es donde mejor se escucharán los ruidos de la válvula pulmonar. El tercer foco, el aórtico accesorio o de Earp, se encuentra debajo del foco pulmonar, zona que se caracteriza por permitir apreciar de mejor forma los fenómenos acústicos valvulares aórticos. El cuarto foco, el tricuspideo, ubicado en el ápice sifoides o en el borde paraesternal izquierdo, ahí es en el lugar donde hay más contacto con el ventrículo derecho. El quinto foco, el mitral o apexiano, se encuentra en el quinto espacio intercostal, línea medioclavicular izquierda. Es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. Puedes seguir la siguiente mnemotecnia para que se te haga más fácil recordar los focos cardíacos de arriba a abajo y de derecha a izquierda, la cual es APATA. A de aórtico, P de pulmonar, A de accesorio, T de tricuspideo y A de apexiano o mitral. En primer lugar, empezaremos ajustando las olivas del estetoscopio. Estas tienen que mirar hacia adelante en dirección a nuestro pabellón auricular. Empezamos ocultando por el foco aórtico. Esto va a ayudar a guiarnos en el ciclo cardíaco. Aquí tenemos que tomar en cuenta el ritmo y la frecuencia cardíaca. Vamos a escuchar el primer sonido que va a representar el cierre de la válvula mitral y tricúspide, así como el segundo sonido que representa el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar. Luego pasaremos a ocultar el segundo foco, el pulmonar. Le pediremos al paciente que respire profundamente, así podremos apreciar el desdoblamiento fisiológico del segundo sonido. En este foco se va a identificar mejor. Respire profundamente. Continuaremos hacia abajo por el borde external izquierdo hasta el tercer espacio intercostal en el foco aórtico accesorio. Continuaremos con el cuarto foco, el tricuspideo, y finalmente con el quinto foco,